Shalom. Selamat hari Minggu ma hubanta haganupan. Sonai homa orang tua nami na maposo pakon haganupan hita na beribadah i rumah. Tarpuji ma Tuhanta, boi ope hita markebaktian mamuji pasangapkon goran-Ni, age pe marhitei live streaming, lang mapakurangi semangatta dohor hubani Tuhanta. Ibadahta sadari on ai ma Minggu Paskah na parlobei, pardingatan parpuho ni Tuhan Jesus. Marbahasa Simalungun, model sesuai buku acara, Hata Haporsayaon, Apostolikum. Songon na somal, galanganta boi itransfer hu rekening kuria atap boi setor hu gareja on setiap hari Sabtu jam 9 sampai jam 12 WIB. Dear, bapa inang na maposo hita haganupan, sihol pukahonta ma ibadahta, ibere ma panorang hubanta saat teduh. Amen. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Anak-Ni Tuhan Jesus Kristus ampa Tondi Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Tapi anggo domma na ambilankon Kristus, paboa na dob puho do Ia humbani na matei, mase ma adong deba i tongah-tongah nasiam na mangkatahon, na so adong do parpuhoon humbani na matei? Tapi anggo adong parpuhoon humbani na matei, Kristus pe seng puho humbani na matei. Tapi anggo seng puho Kristus humbani na matei, jadi lumei ma ambilannami, anjaha lumei ma homa haporsayaon nasiam. Ai anggo seng ipapuho na matei, seng songon puho age Kristus. Tarpuji ma Tuhan na dob mangadongkon parpuhoon humbani na matei. Haleluya. Tapi anggo seng ipapuho Kristus in, soya ma haporsayaon nasiam, anjaha tong ope nasiam ibagas dosa nasiam. Anjaha na dob matei pe ibagas Kristus mago ma. Anggo sanggah manggoluh on, hansa mangarap hita bani Kristus. Hita na sinumbuhon humbani haganup. Tapi domma puho Kristus humbani na matei, Ia do parlobei ni sagala na dob modom in. Haleluya. Martonggo ma hita. Ipuji janah ipasangap hanami do Ham, Tuhan, halani domma itolohan Ham sibolis, dosa pakon hamatean, marhitei parpuhoon-Mu humbani na matei. Seng be mabiar hanami bani goluh on, halani munsuh sibagalan domma itolohon Ham, ai ma hamatean in. Domma ipadarat Ham hanami humbani hagolapan, anjaha masuk ma hanami bani haliharon, humbani hamatean hubani hagoluhon. Hagoluhan na sadokah ni dokahni domma sirsir ibahen Ham, marhitei parpuhoon ni Tuhan Jesus, anjaha ibahen Ham do hanami gabe panean bani hagoluhon na manongtong in. Ai pe roh ma Ham hu tongah-tongahnami bani pesta Paskah on, sai pargogoi Ham ma hanami marhitei Tondi-Mu, ase ibagas haporsayaon na manggoluh ampa pambalosion na sintong hanami mamuji ampa pasangapkon Ham. Amen. Hundul ma kuria. Bapa inang na maposo, na beribadah i rumah pakon hita haganupan, puji hita Tuhanta marhitei dodingta Haleluya nomor 73 ayat 1 das hubani 3. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mansompotkon dosanta hubani Tuhan. Martonggo ma ahu bani Jahowa Naibatangku, hubahen ma panompotion dosa, ningku ma: Ham Tuhan, Naibata na timbul anjaha na majombut, siramotkon padan ampa niudop ni uhur dompak halak na mangkaholongi Ham ampa na mandalankon parentah-Mu. Domma mardosa hanami anjaha marsalah, manjahati anjaha marlawan. Manimbil do hanami humbani parentah-Mu ampa hubani titah-Mu. Betapa besar kasih pengampunan-Mu, Tuhan. Engkau pandang hina hati yang hancur. Ku berterima kasih kepada-Mu, ya Tuhan. Pengampunan yang Kau beri pulihkanku. Songon na tarsurat bani buku Daniel 9 ayat 6 na mangkatahon: Seng itangihon hanami juak-juak-Mu, nabi-nabi ai, na marsahap ibagas goran-Mu hubani raja-rajanami, kopala-kopalanami, ompungnami ampa hubani haganup bangsa na i nagori in. Sonai ma ale Tuhan, iutus Ham do juak-juak-Mu, laho marsahap pasal hasintongan-Mu hubani raja-raja, sonai age hubani kopala-kopala. Hape hotop ope Tuhan, sai na adong do i negaranami, sonai age kopala na mamarentah marsiboan dalanni. Domma tongon buei mardosa hanami, Tuhan. Sejauh timur dari barat, Engkau membuang dosaku. Tiada Kau ingat lagi pelanggaranku. Jauh ke dalam tubir laut, Kau melemparkan dosaku. Tiada Kau perhitungkan kesalahanku. Betapa besar kasih pengampunan-Mu, Tuhan. Engkau pandang hina hati yang hancur. Ku berterima kasih kepada-Mu, ya Tuhan. Ampunan yang Kau beri pulihkanku. Tarsurat do bani buku na mapansing in mangkatahon: E nasiam sipakulah-kulah, sintong do panjahaion ni si Jesaya pasal nasiam na mangkatahon: Ipasangap pamangan ni bangsa on do Ahu, tapi anggo uhur ni sidea daoh do humbangku. Tapi soya do parpasangap ni sidea Bangku, ai podah ni jolma do ipodahkon sidea. Manrogop do hanami i lobei-Mu, Tuhan, mansopotkon ganup dosanami. Sasap Ham ma haganup dosanami, Tuhan. Hata ni Naibata bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Ise ma Naibata usih songon Ham, na manasap dosa anjaha na manalpuhon palanggaran ni sima-sima ni parbagiananni? Seng lalap itahan-tahan ringisni, ai marosuh do Ia bani idop ni uhur. Sai marpangulaki do uhurni maridop ni uhur banta, anjaha dogei-dogeianni do hajahatonta. Nai ma tongon, gijigkononmu do ganup dosanami hu bagas laut. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria. Bapa inang na maposo na beribadah i rumah pakon hita haganupan, puji hita use Tuhanta marhitei dodingta Haleluya nomor 430 ayat 1 das hubani 2. doding hatarimakasihon ampa hasaksion bani na dob puho Jesus. Kuria na hinarga ni Tuhan, barita Paskah ai ma barita malas ni uhur banggal hubani halak na porsaya, songon nini hata ni Naibata bani 1 Korintus 15 ayat 56 das hubani 58. Sengat maut ialah dosa, dan kuasa dosa ialah hukum Taurat. Tetapi syukur kepada Allah yang telah memberikan kepada kita kemenangan oleh Yesus Kristus Tuhan kita. Karena itu, saudara-saudaraku yang kekasih, berdirilah teguh, jangan goyah, dan giatlah selalu dalam pekerjaan Tuhan. Sebab kamu tahu bahwa dalam persekutuan dengan Tuhan, jerih payahmu tidak sia-sia. Dari berita Paskah tersebut, jelas bahwa Paskah adalah kemenangan, Paskah adalah berita sukacita. Oleh karena itu, marilah kita menaikkan sukacita kepada Tuhan akan keselamatan yang telah disediakan Tuhan bagi kita. Hidup, hidup selamanya. Tuhan Yesus hidup, hidup selamanya. Hidup, hidup, hidup selamanya. Yesusku hiduplah. Oh haleluya, oh haleluya. Yesusku hiduplah. Oh haleluya, oh haleluya. Yesusku hiduplah. Dan betapa hebat kuasa-Nya bagi kita yang percaya, sesuai dengan kekuatan kuasa-Nya yang dikerjakan-Nya di dalam Kristus, dengan membangkitkan Dia dari antara orang mati dan mendudukkan Dia di sebelah kanan-Nya di sorga. Itulah sebabnya Allah sangat meninggikan Dia dan mengaruniakan kepada-Nya nama di atas segala nama, supaya dalam nama Yesus bertekuk lutut segala yang ada di langit dan yang ada di atas bumi dan yang ada di bawah bumi, dan segala lidah mengaku Yesus Kristus adalah Tuhan, bagi kemuliaan Allah Bapa. Dialah yang menyelamatkan kita dan memanggil kita dengan panggilan kudus, bukan berdasarkan perbuatan kita, melainkan berdasarkan maksud dan kasih karunia-Nya sendiri, yang telah dikaruniakan kepada kita dalam Kristus Yesus sebelum permulaan zaman, dan yang sekarang dinyatakan oleh kedatangan Juru Selamat kita, Yesus Kristus, yang oleh Injil telah mematahkan kuasa maut dan mendatangkan hidup yang tidak dapat binasa. Marilah kita menaikkan syukur kita kepada Tuhan atas kebangkitan yang dinyatakan bagi kita dengan menaikkan lagu pujian Karya Terbesar. kasih yang mulia. Hanya kutemukan di dalam-Mu, Yesusku. Pujian dari hatiku, selalu di setiap waktu. Tiada pernah berubah kasih-Mu. Karya terbesar dalam hidupku, pengorbanan-Mu yang selamatkanku. Engkaulah harta yang tak ternilai yang kumiliki dan kuhargai. Yesus, Engkau kukagumi. Sonari panorang persembahan lagu pujian na parlobei humbani tim multimedia na paduahon na maposo secara virtual. Menang. Unending love, amazing grace. My chains are gone, I've been set free. My God, my Savior has ransomed me. A life of love, His mercy reigns. Unending love, amazing grace. My chains are gone, I've been set free. My God, my Savior has ransomed me. A life of love, His mercy reigns. Unending love, amazing grace. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sada in, in do Tuhanta, na tinumbuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit, bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei, bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh, pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na pansing in, bani hasasapan ni dousa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Shalom ma banta ganupan. Shalom. Shalom. Ibasahon hanami tonah Paskah pimpinan Sinode GKPS tahun 2021. Gereja Kristen Protestan Simalungun, pimpinan Sinode GKPS, Ephorus, Pendeta Doktor Dedi Fajar Purba, Sekretaris Jenderal Pendeta Doktor Paul Ulrich Munte. Nomor 171 garis miring 3 PS 2021, hal tonah Paskah pimpinan Sinode GKPS tahun 2021. Na hinaholongan, haganup kuria GKPS tiba pengantar jemaat bani iananni bei. Salam Paskah ma hubani nasiam ibagas goran ni Tuhanta Jesus Kristus Siparmonang in. Damei ma bani nasiam. Mateus 28 ayat 9. On do hata na iluarhon Tuhan Jesus Kristus, na dob puho ai, laho manisei susianni ijia, lanjar maronjolan hubani hatani in do, homa hanami sihol manisei nasiam, na mamestahon Paskah panorang on. Na parlobei, saur ibotoh hita do bahasa pangkorhon ni pandemi COVID-19, na totap ope idompakkon hita, lang tarbahen hita ope mamestahon Paskah songon na somal. Hassi pe sonai, pos do uhurnami paboa totap do hita margogoh, mandompakkon na masa on. Ai ibotoh hita do, haganup do manumpak hubani na madear, bani sagala na marholong ni uhur bani Naibata, na diloonni do hubani sura-surani hinan, age pe pandemi COVID-19 gabe sada sejarah na banggal do bani dunia on, tapi banggalan do pangkorhon ni peristiwa parpuhoon ni Kristus humbani na matei i tongah-tongah ni pargoluhan ni hajolmaon on. Marhitei parpuhoonni, Naibata ibagas Kristus patugahkon, paboa sedo hamatean ujung ni pardalananta. Halani Paskah sihol do paingatkon hita, paboa age pe mardalan hita bani lombang bagas ni hamatean, totap do Tuhanta mangkasomani, janah marhorja laho pabayuhon pakon patorsahon dunia na tinompani. Na paduahon, mangidah tanda-tanda ni hadearon i tongah-tongah ni hamaholon, memang sedo sada horja na urah banta. Bani mamungkahni mahol do homa bani susian ni Jesus ijia, mananda Jesus na dob puho ai, binahen ni borat ni na masa sanggah na iparsilangkon Ia i Golgota. Tapi totap do marhorja Naibata ibagas holongni hubani sidea, sonai hubanta, age pe i tongah-tongah ni na borat na idompakkon hita nuan on. Na patoluhon, halani ai, age pe Paskah panorang on ipestahon hita i tongah-tongah ni situasi na borat, tapi tongtong do hita margogoh, janah ibagas tenger ni uhur mangkatahon: Haleluya, domma puho Jesus in. Songon hata ni dodingta ai, pangakuan pakon haporsayaon ma sonai na boi patubuhkon pangarapan na toguh banta mandalani pargoluhanta. Jesus Kristus na dob puho, janah monang in, in ma mamasu-masu nasiam marhasoman dameini, na mambere hagogohon laho mangidah, paboa totap do Ia mangkasomani mandompakkon sagala na masa. Salam pakon tonggo pimpinan Sinode GKPS, Pendeta Dr. Dedi Fajar Purba Ephorus, Pendeta Dr. Paul Ulrich Munthe, Sekretaris Jenderal. Tarima kasih ma. Salom. Salom. Salam ibagas goran ni Tuhanta Jesus Kristus, ma hubani kitab Huria ni GKPS Jantung, baik na sedang beribadah i gereja on, sonai homa nasiam kuria GKPS Jantung na beribadah i rumah. Jadi sonari ibasahon hanami ma tingting kuria na masa pakon na sihol sipamasaon ibagas saminggu on. Na parlobei, kegiatan rutin. Sermon lokal. Sermon lokal sihol iadongkon bani hari Selasa, tanggal 6 April 2021, pukul 19 WIB atap jam 7 malam via Zoom. Na berikut ni PA Seksi Inang. PA Seksi Inang iadongkon bani hari Rabu, tanggal 7 April 2021, ibuka humbani pukul 19 WIB atap jam 7 malam, marhitei Zoom. Na patoluhon, jadwal ibadah Minggu. Na jadwal ibadah Minggu na tatap muka. Na parlobei Minggu tanggal 11 April, iontang hanami do hita jemaat sektor 1 pakon sektor 3, ase roh beribadah i gereja on, ibuka jam 8 pagi. Berikut ni Minggu tanggal 18 April 2021, iontang hanami do jemaat hun sektor 2 pakon sektor 4. Ase roh beribadah i gereja on ipungkah humbani pukul 8 pagi. Na berikut ni Minggu tanggal 25 April 2021, ai ma jemaat sektor 1 pakon sektor 4. Untuk seksi na maposo atau seksi pemuda, kebaktian untuk seksi pemuda atau na maposo diadakan di hari Minggu, tanggal 18 April 2021, dimulai jam 1 siang. Nah, berikut ni kegiatan partonggoan rumah tangga. Kegiatan partonggoan rumah tangga, ai ma partonggoan gabungan, iadongkon bani ari Jumat, tanggal 9 April 2021, ipungkah bani pukul 19.30, jam 7.30 malam, na manjabui ai ma sektor 4. On pe marhitei Zoom. Nah, berikut ni ibadah sekolah minggu dan marguru sidi. Untuk sekolah minggu kelas kecil dimulai pukul 8 pagi sampai dengan 9.30 pagi. Untuk kelas besar di hari Minggu pukul 9.30 sampai dengan jam 11 pagi. Untuk kelas marguru sidi, setiap hari Minggu ibadahnya dilaksanakan pada setiap jam 5 sore sampai selesai dan melalui media Zoom. Nah, berikut ni. Bani hari Senin tanggal 5 April 2021, ai ma patar, iadongkon do ibadah Paskah na paduahon. Melalui Zoom, ipungkah humbani pukul 19 WIB atap jam 7 malam, na melayani ijai ai ma Pendeta John Ricky Purba, ai ma Pareses Distrik 7 ta. Berikut ni berita kuria. Berita malas ni uhur. Domma ilahirkon Tuhan sada niombah dalahi i tongah-tongah ni keluarga Bapak Indra Saragi, inang boru Lase, bani tanggal 26 Maret 2021. Sehat do niombah ai, sonai homa pakon namatorasni. Pandidion na pansing atau baptisan kudus. Bani hari Minggu tanggal 11 April 2021, iadongkon do pandidion na pansing hubani niombah ni kuria in. Jadi humbani hita kuria na sihol ope pandidihon na niombahni, ase hubungi nasiam atau hita ma PHMJ-ta. Nah, berikut ni seksi bapa. Adongkonon do rapat anggota tim singer seksi bapa GKPS Sijantung pakon pengurus seksi bapa GKPS Sijantung bani ari Minggu 4 April 2021, ai ma sadari on, marianan i gereja. Acara imulai siluh kaluar minggu. Nah, berikut ni partonggoan seksi bapa GKPS Sijantung. Ai ma partonggoan perdana bani tahun 2021 on. Iadongkon bani ari Sabtu, 10 April 2021. Acara ipungkah jam 19 WIB atau jam 7 malam melalui Zoom dengan tema Bapa yang Berhikmat Benar, na ibobanhon Pendeta Obelin Silalahi. Jadi, arap uhur nami hubani haganup anggota bapa ase boi margabung atap mandihuti acara ai. Nah, berikut ni seksi bapa Resort Cikoko. Bani sadari on, Minggu 4 April 2021, iadongkon do pembekalan pakon Penelaahan Alkitab atau PA untuk Bapa seresort Cikoko dengan tema Roh Kudus, Pneumatologi, Penguatan dan Penghiburan Sejati. Dengan narasumber Pendeta Rohni Pasu boru Sinaga, ibuka humbani jam 19 WIB melalui Zoom. Jadi diharapkan hubanta anggota seksi Bapa i kuria on, ase boi mandihuti acara ai. Nah, berikut ni sekolah minggu. Hubani hita orang tua ni anak sekolah minggu, ipangindohon hasisironta mangisi kuesioner dalam rangka meningkatkan pelayanan di ibadah Zoom seksi sekolah minggu. Link akan dibagikan melalui WhatsApp group dan periode surveinya berakhir di tanggal 4 April 2021 atau hari ini. Diatei tupa ma ibagas hasironta na laho mangisi survei ai. Nah, terakhir, renovasi rumah dinas Praeses Distrik 7 pakon website aplikasi saresort Cikoko. Biaya renovasi rumah dinas Praeses Distrik 7 na menjadi tanggung jawabta kuria GKPS Jantung ai ma sebesar 7,5 juta rupiah. Pakon biaya pembuatan website dan aplikasi Resort Cikoko sebesar 5 juta rupiah. Jadi na songon doma iumumkon, jadi toktok riap per keluarga hita kuria GKPS Jantung ai ma minimal 50.000 rupiah per KK supaya tetap dijalankan. Jadi toktok riap keluarga i boi do ikumpulhon bani pengurus-pengurus sektor ni be atap isetor langsung hubani bendahara jemaatta. Jadi sonai ma tingting kuria na masa pakon na sihol sipamasahon bani saminggu on. Terima kasih. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Bapa inang na maposo na beribadah i rumah, pakon hita haganupan, pasirsir hita uhurta laho manjalo hata ni Tuhan, marhitei na mandoding hita humbani Haleluya nomor 68 ayat 1 pakon 2. Martonggo ma hita. Malas do tumang uhurnami Tuhan, halani domma puho Ham humbani na matei. Parpuhoonmu adalah sihol patugahkon, na laho puho do homa hanami holi humbani hamatean. Lang mabiar hanami. Tuhan Jesus, ramoti pasu-pasu Ham pargoluhonnami, khususni ibagas na marayahon ibadah Paskah on. Ase boi adong Tuhan sijolomonnami ibagas na mandalani pargoluhon on. Yakin do hanami, kuasa parpuhoonmu isorapkon Ham do hubannami marsada-sada. Tarlobih sonari hanami sihol manjalo hatamu, ase Ham ma na mangajari hanami. Ibagas na mangarusi, age ronsi mangkagoluhkon. Amen. Selamat Paskah ma hubanta haganupan. Ya. Age hubani nasiam tene kuria na hinaholongan na beribadah melalui live streaming i rumah, salam Paskah ma homa hubani nasiam. Hita haganupan na hinarga ibagas goran ni Tuhan, hata ni Naibata banta bani kebaktian Paskahta sadari on, ai ma tarsurat bani Markus bindu 16, mamungkah ayat 9 das hubani ayat 18. Markus bindu 16, mamungkah ayat 9 das hubani ayat 18. Pairik-irik hita, ase ibasaon hanami. Ipatuduhkon Jesus dirini bani si Maria Magdalena. Dob puho Ia girah sogot, bani ari parlobei ni minggu ai, ipataridahkon ma dirini parlobei hubani si Maria Magdalena, humbani do iusir ijia pitu setan. Ia pe laho ma patugahkon ai hubani halak na mangkasomani Jesus hinan, na marhoru anjaha na tangis ai. Tapi dob ibogei sidea, na dob mulak manggoluh Ia, anjaha ipataridahkon dirini bani si Maria Magdalena, seng dong porsaya sidea. Dob ai, ipataridahkon Jesus ma use dirini ibagas rupa na legan, hubani dua halak humbani sidea, sanggah laho sidea hu huta na legan. Jadi laho ma sidea patugahkon na masa ai bani na legan ai. Tapi seng porsaya age sidea. I pudi ni ai, ipataridahkon ma dirini bani na 11 ai, sanggah na hundul sidea mangan. Ipinsang ma sidea halani hurang porsaya ni sidea, anjaha hengkeng ni uhur ni sidea. Ai seng porsaya sidea bani halak na mangidahsi, dob puho Ia. Dob ai nini ma hubani sidea: Laho ma hanima hu sab dunia on. Ambilankon hanima ma Ambilan Na Madear in bani sagala na tinompa. Na porsaya anjaha tardidi dapotan haluahon, tapi na so porsaya hona uhum do. Anjaha on ma tanda na mangihut bani na porsaya. Marhitei goranku, usiron ni sidea do sibolis, anjaha marsahap na baru do sidea. Jomputon ni sidea do ulok, anjaha age pe iinum rasun hamatean, seng pala mahua sidea. Tampeihonon ni sidea do tanganni bani na boritan, gabe malum ma sidea. Ai ma dasni. Hita haganupan kuria na hinarga ibagas goran ni Tuhan. Pesta Paskah, ai ma parpuhoon ni Jesus, on ai ma sada peristiwa na spektakuler. Ini, di luar kuasa manusia ini. Sada peristiwa na spektakuler, na luar biasa. Anjaha ini sangat sulit dimengerti oleh manusia. Apalagi anggo ipake do humbani segi utok-utok. Lang tararusi. Lang tararusi anggo ipake hita do utok-utok. Tapi ketika pakai iman, baru bisa kita mengerti. Anggo ipake hita haporsayaonta, baru kita bisa mengerti. Nini ijai, dob konsi mate Jesus, Ikuburhon ma ia. Anjaha i sekitar kuburan ni Jesus ai, penguasa-penguasa Jahudi ketat tumang do mambahen penjagaan. Sangat ketat. Mase ketat? Anggo hita kan lang, dob kasi kubur tadingkon. Malahan na paling sadis sonari on ge, lape siap dear itimbun, domma mulak hu rumah. Kan nai do, mamulak paturut ma hasuhuton i, sin nini. Pulik ma pitah keluarga na bersangkutan khusus ai, paimahon sampe salosei, itimbun, ibentuk, songon in, ulang legan ai do mamulak ai. Tapi idah hita ijon, anggo bani tradisi ni halak Jahudi khusus bani makam ni Jesus, penguasa ai sandiri do mangkatahon ase ketat penjagaan. Tontu adong do tujuanni ai. Ada tujuanni. Tujuanni ai ma untuk mencegah, mana tahu adong usaha-usaha, tindakan-tindakan ni jolma na tertentu untuk mangganggu kuburan ni Jesus. Bagus. Ase ulang dong halak mangganggu. Mantap. Tapi tujuan na paduahon ai ma, ase bangkei ni Jesus totap ibagas kuburan ai. Tapi nini ijon, aha pe usaha na binahen ni jolma, seketat aha pe ibahen penjagaan, bahkan nini sekuat aha pe ibahen segel kuburan ni Jesus, sabanggal aha pe ibahen batu na gabe pintu kuburan ni Jesus, na boi manjamin ase ulang adong halak na masuk hu bagas ai. Ternyata ihatahon ijai, lang adong na boi menghalangi kuasa kebangkitan. Lang adong na boi menghempang, lang adong na boi mangganjal kuasa kebangkitan. Halani domma ihatahon Jesus jauh-jauh sebelumni, Anak ni Naibata maningon matei do, tapi maningon puho do ia bani ari patoluhon. Sehebat aha pe kuasa ni penguasa ni halak Jahudi, laho manlanglangi kuasa kebangkitan, lang boi. Lang boi. Sehebat apapun iblis untuk menahan-nahan Yesus di liang kubur, ase totap matei, juga tidak bisa. Karena apa? Halani aha ai? Sisoya-soya do panjagaon ni halak Jahudi. Sisoya-soya do ibaen sidea segel. Soya-soya do ibaen sidea batu na banggal ai. Soya-soya do kuasa ni sibolis. Karena apa? Ijon ma ihatahon, ada satu kuasa yang jauh melebihi dari semua kuasa na dong i tanoh on. Ai ma kuasa ni Bapanta na i surga. Ada kuasa yang melebihi semua kuasa na dong i tanoh on. Lang na so hebat panjagaan ni sidea da, tapi semuanya itu tidak berlaku. Tidak berlaku. Sebab kuasa Yesus lebih tinggi dari semua kuasa na adong i tanoh on. Aha do na sihol ipatugah hunjai hubanta? Artini ijon, bani Paskah, sehebat apapun kuasa yang mematikan semangatmu, sehebat apapun kuasa yang menahan-nahan perkembangan kesuksesanmu. Ai tanoh on, khususni bani na lang ibagas Tuhan, dong do jolma na lang marosuh ia anggo sukses halak. Lang marosuh ia anggo berhasil halak. Lang marosuh ia anggo dear-dear niomba ni halak. Lang marosuh ia anggo bahagia rumah tangga ni halak. Maka dia dipakai iblis untuk merusak semua itu. Tapi ingat, nini ijon, anggo adong do kuasa ni Naibata ibagas dirinta on, tidak sulit bagi Tuhan untuk menghalau semua lawan-lawan kita. Adong na manghambat ham untuk sukses? Adong na manghambat ham untuk semangat setiap hari? Aha, na boritmu do? Pikiranmu do? Permasalahanmu do? Pergumulanmu do? Atau mungkin orang lain? Nini ijon, kalau di dalam diri kita ada kuasa Tuhan, maka tidak sulit bagi Tuhan untuk menghalau semua lawan-lawan kita na sihol mandabuhkon hita, termasuk manongkan ai dirinta sandiri, termasuk manongkan ai pergumulanta, termasuk manongkan ai pikiran, persoalan pakon na legan ai. Tidak sulit bagi Tuhan. Sedangkan manggulingkon batu na banggal ai pe lang sulit bani. Ai tor sadia banggal batu na ibagas pargoluhanta on. Paling na sakarikil. Tapi bagi orang yang tidak beriman, batu na sabanggal karikil on pe boi do meruntuhkon hidupni on. Tapi bagi Jesus, batu sabanggal aha pe gampang. Maka ihatahon ijon, tidak ada kuasa yang mampu merusak hidup kita kalau di dalam diri kita ada kuasa Yesus. Porsaya ma ham, tene. Anggo bangkit nini Tuhan ham, bangkit do. Age sonaha cara ni halak. Porsaya ma ham, anggo sukses do ham nini Tuhan, sukses do. Age piga hali ham ijukjuki halak. Asal nini ijon, di dalam diri kita ada kuasa Tuhan, maka tidak sulit bagi Tuhan untuk membuang, menghalau, mematikan semua kuasa-kuasa lawan-lawan na sihol mandorab kita. Nini, dob konsi puho Jesus, ma italuhon kuasa na hebat nini dunia on. Dunia on mangkatahon hebat ma kuasani, ternyata Tuhan mangkatahon itu belum apa. Ai ma ulang sombong, jangan tinggi hati. Di dalam kuasa kebangkitan Yesus tidak ada orang yang sombong. Jadi anggo dong pe hita na sombong sonari on, congkak, angkuh dengan keberadaan hidupni, sapardia pe lang ai ibandingkon hubani kuasa parpuhoon ni Jesus. Belum ada apa-apanya itu. Nini bapa inang, dob puho Jesus humbani na matei, parlobei sahali ipataridahkon ma dirini hubani Maria Magdalena. Ida hita sikap ni Maria Magdalena. Ia lang ra mambakuhon idop ni uhur ni Naibata. Karena apa? Termasuk sukacita yang terbesar bagi Maria Magdalena ketika Yesus pataridahkon dirini hubani. Ai ise ma gak ni Maria Magdalena? Mase hubani Maria Jesus pataridahkon dirini? Itu adalah satu berkat yang tidak bisa diukur dengan apa pun ketika Yesus pataridahkon dirini hubani Maria Magdalena. Yesus tidak mempersoalkan siapa dulunya Maria Magdalena. Lang iparsoalhon Jesus ai. Age pe bani teks on isobut, ipataridahkon Jesus dirini hubani Maria Magdalena, na ongga iusir Jesus pitu setan humbani. Mungkin dunia berkata, ai lang sonon hinan do Maria ai, mase hujai Jesus pataridahkon dirini? Au, bujur-bujur do au, taat do au, mase lang hubangku Jesus pataridahkon dirini? Ulang iatur ham Jesus. Biarkan Jesus bertindak sesuai dengan hak dan kuasanya. Yesus tidak mempersoalkan bagaimana latar belakang kita dulunya. Sonaha banggal ni dosanta hinan. Tapi kalau Jesus berkata dia ingin memakai si anu, pasti dipakainya. Apa yang dikatakan oleh manusia tidak layak, justru dilayakkan oleh Tuhan. Ai ma ase ulang mapas hita on mangidah halak. Ulang iagan ham, ham do na layak. Ulang iagan hita on, au do na masuk nominasi, si anu ai lang. Ketika kita berkata seperti itu, di situ terbuka pintu berkat bagi orang lain. Tapi ase terbuka pintu berkat bagi kita, mari kita lihat orang lain sebaik kita melihat dirinta. Ai lang ai do. Nongkan laho hujon hita on, yakin do au, i lobei ni kaca do ganupan hita on. Jongjong i lobei ni kaca do ganupan hita on. Lang na boto piga minit ham i lobei ni kaca ai. Anggo parinangon ai, non, putar sana, putar sini. Dob konsi yakin ham, ham jenges, penampilanmu baik, baru ham bangkit manadingkon kaca. Tapi anggo lape, pasti do, adong do na ihubit-hubit ham. Bagaimana? Madear? Anggo bapa mardasi, madear ai, madear kancing ni hujon. Percaya diri sudah baik, baru tinggalkan. Artini ijai, haganup do hita manilai dirita baik. Maka, maningon sonai do homa hita manilai hasoman. Ulang pitah dirita baik, hasoman lang. Kita iki, anggo hasoman iki. Wah, aduh, ra do jagunan halak ai daripada au. Maka lihat orang lain itu juga baik. Seperti kita melihat diri kita sendiri. Ase ipataridahkon Jesus dirini hubanta. Ai do da. Halo, songon si Maria ai. Ipataridahkon Jesus dirini hubani si Maria Magdalena. Maria Magdalena pe lang ra mambangkuhon berkat on. Mintor tarolos do Maria Magdalena laho manjumpahkon halak na martumpu. Ise halak on? Nini ijai, ai ma halak na mangirikkon Jesus hinan, huja pe Jesus laho. Itu orang banyak. Halak na mabuei. Dob konsi parsilangkon Jesus, martumpu pe sidea, tangis-tangis, pusok uhur ni sidea. Nah, hujon ma Maria Magdalena laho. Ipatugah Maria Magdalena, loh, domma puho Jesus, domma ipataridahkon dirini hubangku. Tapi apa? Respon ni sidea ai ma, lang porsaya sidea. Lang porsaya sidea. Menurut sidea, cerita ni Maria ai itu hanya cerita belaka. Cerita sapari do ai. Cerita belaka do hansa ai. Tidak layak untuk dipercaya. Apalagi na mamboan barita ai adalah sada naboru. Halani i kalangan ni Jahudi, anggo hasaksian ni sada naboru do lang ipercaya on. Halo, lang ipercaya, halani anggo naboru lang boi hu lobei. Naboru i rumah, marmasak, mangurus keluarga, ai do. Tapi anggo tampil i lobei ni loloan, lang, bani panorang ijia. Tapi bani zaman Jesus itu berubah semuanya. Nah, dob ai nini gagal dengan usaha Maria Magdalena. Jesus pataridahkon dirini na paduahon ai ma hubani dua halak susian na sedang mardalan manuju hu luar kota. Anjaha ipatugah ijai, Jesus pataridahkon dirini bani rupa na legan. Ipake ijon rupa na legan itu sebenarnya menggambarhon bahwa bagei do cara ni Jesus laho pataridahkon dirini, laho meyakinhon jolma in. Jadi Yesus tidak hanya punya satu cara, tapi Yesus punya banyak cara. Banyak cara. Halani Ia do maha kuasa. Cara ni Jesus marsahap bamu legan, hubangku legan, hubani si anu legan. Jadi cara ni Jesus manjumpai hita adalah sesuai dengan siapa kita. Jadi ulang ipangindo ham, Tuhan, sonaha caramu marsahap bani si anu ai, halani huidah bayak nornor do ia, sonai ma baen ham caramu marsahap hubangku, ase songon si ai au. Ia, ia, au, au, ham, ham. Cara ni Jesus roh hubanta marbeda-beda. Marbeda-beda, karena kita juga punya pribadi yang berbeda. Punya pribadi yang berbeda. Jadi jangan paksakan harus sama. Jesus pataridahkon dirini hubani dua halak susian na sedang bani pardalanan menuju hu luar kota. Jesus marbuali pakon sidea i pardalanan. Ninuhur ni na dua susian on na mardalan manuju huta Emmaus, on adalah pria biasa. Pria biasa na jumpah i tonga dalan. Marbuali ma sidea na tolu, marbuali sidea na tolu. Tapi pada akhirni Jesus patalarhon dirini hubani sidea. Dob konsi, Ipataridahkon dirini hubani na dua susian. Langsung ma mulak susian ai hu Jerusalem. Lang itoruskon pardalanan, langsung mulak hu Jerusalem, ijumpai sidea ma susian. Ipatugah ma hubani susian, bahwa sidea domma pajumpah pakon Jesus na dob puho ai. Nah, respon ni susian, nini ijon, susian juga tidak percaya. Lang porsaya. Hita ganupan domma dua tirip ai da. Jesus pataridahkon dirini. Tirip pertama, Maria Magdalena, tolak. Tirip paduahon, susian, tolak. Patoluhon. Ipataridahkon Jesus ma dirini hubani susian na 11 ai. Na bani panorang ai sidea sedang mangan. Sidea sedang mangan. Anggo bani buku na legan ihatahon ijai, ketika Jesus manjumpai sidea sedang mangan, Jesus mangkatahon, "Adong dope ikan nasiam ijin?" Seolah-olah Yesus itu seperti manusia biasa, makan bersama dengan susian. Ai ma cara ni Jesus. Ipataridahkon Jesus dirini hubani susian na 11 ai. Anjaha nini, pada saat ai ma homa Jesus memprotes, mengkritik, maminsang ketidakpercayaan ni sidea, kedegilan hati ni sidea untuk mangkaporsayai berita na dob ididah, ialami oleh halak na legan. Jadi ulang iagan hita sonon, anggo lang kuidah lang porsaya au, ai lang asi sonari zaman ni si Thomas da. Lang asi. Wuh, butuh nasiam do nini. Ai ma da tol, aha do, Pekanbaru hu Dumai, domma siap da. Oh, mantap sonari. Wah, anggo lang porsaya, anggo lang kuidah lang porsaya au. Halak domma piga hali lewat ijai. Ha. Wah, i hutanta domma dong Indomaret nini. Anggo sapari Indomaret i kota-kota dassa kan. Mulak au terakhir on bah. Domma hape dong i hutanta Indomaret nini. Wah, isa mungkin dong Indomaret i hutanta. Anggo lang kuidah lang porsaya au. Ih, kone mulak ma ham. Khusus manaksihon ai. Artini kan nini, on ma na ipinsang oleh Jesus. Mase lalap lang porsaya nasiam? Padahal halak na manaksihon ai, domma pajumpah langsung pakon au, domma ididah, domma ialami, apalagi ipinsang Jesus. Tapi nini ijon, dob konsi ipinsang Jesus sidea, ipaborhat Jesus do sidea bani tugas. Bani tugas, ai ma na isobut bani ayat 15. On ma amanat agung ai, laho ma hanima hu sab dunia on, ambilankon hanima ma ambilan na madear bani sagala na tinompa. Hita haganupan, aha do parlajaran banta humbani pesta Paskah sadari on? Na parlobei ihatahon songon on, mari kita percayai kuasa kebangkitan Yesus. Ulang pake logika. Iman. Mari kita percayai kuasa kebangkitan Yesus. Songon si Maria ai, songon si Maria Magdalena, songon na dua susian ai. Dob konsi pajumpah sidea pakon Jesus, mintor mus do sidea mambaritahon. Age pe ihatahon ijai, nini respon ni halak na ijumpahi sidea ai lang songon na iarapkon Tuhan, tapi anggo hita totap ma haporsayaon hita kuasa kebangkitan ai. Sayang tumang sidea lang porsaya. Mase lang porsaya sidea? Halani nini ijon, ikuasai pusok ni uhur na banggal do sidea. Ikuasai duka na banggal do sidea. Dan ai do memang na gati melatar belakangi, mase maol hita mengucap syukur hubani Tuhan. Mase maol hita martarima kasih hubani Tuhan. Karena apa? Halani pikiranta, goluhta dikuasai oleh bagai-bagai ni persoalan na ialami hita. Sehingga kita sulit untuk mengucap syukur kepada Tuhan. Banggalan do tangis ni sidea ai. Banggalan do pusok ni uhur ni sidea ai. marimbangkon barita haluahon na pinadas ni Maria Magdalena, na pinadas ni dua susian. Jadi, ijon ma ihatahon nini sebenarni, ketika ipadas barita haluahon, barita keselamatan, itu harus sudah menghilangkan pusok ni uhur. Maningon magou ma ijai pusok ni uhur. Memang Bapa Inang, adong do piga-piga alasan mase halak Jahudi, termasuk susian, sulit manjalo berita kebangkitan ni Jesus. Jadi ternyata ada latar belakangnya itu. Na pertama ai ma hun internal ni sidea sandiri. Aha ai? Nini, salah sada ajaran na berpengaruh bani agama Jahudi ai ma ajaran ni golongan Saduki. Golongan Saduki. Golongan Saduki on ma halak na lang mangkaporsayai adong parpuhoon humbani na matei. Dan nini, kelompok Saduki ini adalah sangat berpengaruh bani ajaran agama Jahudi. Bahkan ihatahon hampir haganup malim-malim na dong i tonga-tonga ni halak Jahudi itu berasal dari kelompok Saduki. Jadi domma kental ajaran on bani sidea, lang adong parpuhoon humbani na matei, termasuk susian. Age pe domma riap sidea pakon Jesus, manjalo ajaran ni Jesus, tapi masih melekat ajaran ai bani pikiran ni sidea. Na paduahon, pengaruh falsafah Junani dan Romawi, ai ma pangajaran ni Epikurus dan Stoa. On pe mangajarhon lang adong parpuhoon humbani na matei. Ai do ase anggo ibasa hita bani lahoan ai tene, nini, ihatahon sidea do si Paulus ai ma si pleter. Pleter artinya mulut besar. Mase? Halani Paulus mambaritahon pasal parpuhoon, kuasa parpuhoon ni Jesus Kristus bani kuria-kuria na ilayanini. Jadi sulit mereka menerima. Patoluhon, ai ma karena Jahudi berdasarhon akal logika, berpikiran rasio ni jolma, ija mungkin na dob matei ai, na dob busuk i tanoh ai bisa bangkit kembali. On ma Bapa Inang na melatar belakangi memang sehingga halak Jahudi sulit manjalo barita pasal parpuhoon humbani na matei. Pandangan na sonon ma homa na mempengaruhi susian, na mempengaruhi halak na mabuei nongkan, sehingga itolak sidea hasaksian ni Maria Magdalena, sonai homa age na dua susian. Hita ganupan, kuasa ni kebangkitan ni Jesus on lang pitah makna sejarah tumang on. Tapi nini ijon, ini bukan hanya bersifat masa lalu, tapi kuasa kebangkitan ni Jesus memiliki arti na terpenting banta. Aha ma artini ai? Nini ijon, parpuhoon ni Jesus ai ma pendahulu atap buah sulung dari kebangkitan manusia dari kematian. Jadi Jesus ma na parlobei, artini pendahulu, pembuka jalan. Halani Jesus pe domma puho humbani na matei, maka ini membuka pintu bagi orang-orang percaya bahwa nanti kita juga akan dibangkitkan. Halani domma ipungkah oleh Jesus. Jadi puho do holi hita. Ai do ase nini doding ai, sai na marsididahan do na porsaya in. Karena apa? Domma ibuka Jesus. Jesus adalah pendahulu, buah sulung dari kebangkitan. Maka mangihut ma holi ai hubanta. Kebangkitan ai ma kuasa hamonangan ni Jesus. Dan itu juga adalah kemenangan kita. Monang Jesus, monangta do ai. Halani ise Jesus, Tuhanta do ai. Jesus ibagas au, au ibagas Jesus. Maka Jesus monang, hita pe monang. Ai do ase barani hita mangkatahon, "Hai maut, di manakah sengatmu?" Wah, kan ai do. Halani domma monang hita, barani ma hita mangkatahon, "Hai maut, di manakah kemenanganmu?" Ternyata talu do sibolis. Domma talu hamatean. Talu. Halani Jesus domma puho. Paduahon, Tuhan menegur ketidakpercayaan kita. Jadi anggo ronsi bani panorang sadari on, lang porsaya ope hita bahwa Jesus markuasa, itegor ma hita bani parpuhoonni on. Ipinsang ma hita bani parpuhoonni on. Songon Jesus manegor maminsang susianni, sonai ma Jesus maminsang hita anggo lalap lang porsaya. Harapan ni Jesus nini ijon, buang hita ma keragu-raguan pasal kuasa ni Jesus. Hilangkon hita, singkirhon hita ma sagala bentuk ketidakpercayaan akan kuasa Yesus. Ma isobut nongkan, sehebat apapun penjagaan, sehebat apapun batu, talu do haganupan ai baen Jesus. Tidak perlu ragu. Lang perlu ragu, ulang be adong hita on na lang porsaya, tapi nini ijon, ulang jogal. Anggo bannami i raya jogal, jogal des on. Anggo domma ihatahon jogal ge, na boto naha be ai, lang tarajari, jugul, uhurni hansa bani. Lang sonai. Kuasa kebangkitan Yesus mangkatahon, mari lembutkan hatimu, dekatkan dirimu kepada Tuhan. Buang segala keragu-raguan, buang segala sangsi, buang segala ketidakpercayaan. Terima kuasa kebangkitan Yesus. Patoluhon, tugasta. Ijin puho Jesus ibere do tugas, tugasta ai ma mambaritahon kuasa parpuhoon ni Jesus. Nini ijon, na porsaya anjaha tardidi dapotan haluahon. Ise do na porsaya ai? Na porsaya ai, ai ma na dob tardidi, na dob mandapot meterai, na dob mandapot tanda, hita ma na porsaya ai. Itoruskon hita ma haporsayaon ai bani pargoluhanta siganup ari. Maka iutus ma hita laho mambaritahon Ambilan Na Madear kuasa parpuhoon ni Jesus hubani jolma, hubani sagala na tinompa. Nini, jangan katakan saya tidak mampu. On gati do on kan, ah lang sanggup au, nasiam ma. Ah lang hubotoh, nasiam ma. Tapi bani pengutusan on ihatahon, ulang hatahon ham lang sanggup, ulang hatahon ham lang mampu. Ingat hita, Tuhan domma mambohali hita, mambere kemampuan hubanta. Ai lang ai do nini ijon? Dob konsi iutus Jesus sidea, nini, iparsiapkon Jesus do sagala na porlu untuk ai. Aha ma deba ai? Ihatahon ijon. Anjaha on ma tanda mangihut bani sidea. Marhitei goranku usiron ni sidea do sibolis. Diberi kemampuan untuk mengusir roh-roh jahat. Tarlobih humbani dirinta do da. Ulang homa pande-pandean ham mangusir roh jahat na bani halak, roh jahat na bani dirimu ipaturut ham marbanggal. Diri kita dulu, borsih lobei uhurmu, putih lobei uhurmu, baru boi paputihkon halak. Tapi lang boi ham paputihkon halak anggo birong dope ijon. Ai mase isungkun hita, mase au lang boi mangusir setan? Halani aha? Setan na humbagas dirimu pe lang boi iusir ham, mana mungkin bisa mengusir setan humbani halak. Jadi ulang mintor marsura-sura gabe orang besar, gabe orang kecil, mangurus diri sendiri pe lang mampu. Tanda. Nini marsahap ma sidea bani sahap na baru. Songon susian bani parroh ni lidah-lidah api. Mintor ibotoh bahasa on, bahasa on, bahasa on. Artini au pe nai do da porini. Anggo iutus au misalni hu Nigeria, ai kan marlajar bahasa Nigeria ma au. Bahasa na baru ma i bangku, ase boi tampe au ijai. Ai nai do. Ai ham halani i Jakarta on marbahasa Indonesia ma ham, anggo laho ham hu Inggris, marbahasa Inggris do ham. Kan marpala-pala do, dimampukan. Dimampukan oleh Tuhan. Lang mintor sompong homa dong ai, lang. Tapi marhiteihon ni latihan, latihan dan belajar. Isobut do use tanda na mangihut ai ma, jomputon ni sidea do ulok, anjaha iinum pe rasun hamatean, lang mahua sidea. Jadi nini murid Tuhan ai, huja pe iutus, sudah dibekali Tuhan dengan segala sesuatu. Ijon lang dong ulok. Ijon lang dong ulok. Sehingga lang ibohali au dengan segala sesuatu berhadapan pakon ulok. Tapi anggo laho au hubani suku anak dalam ai porini, na ibogos-bogos ai, pasti Tuhan akan membekali saya dengan segala sesuatu kemungkinan yang akan dihadapi di sana. Yakin do nasiam ai? Yakin. Huja pe hita isuruh, Domma parlobei Tuhan mambotoh sonaha situasi kondisi ijai. Maka orang yang diutus ke sana akan diperlengkapi dengan segala sesuatu na sesuai pakon ai. Na sesuai pakon ai. Jadi au halani hu Sijantung do iutus, bujur-bujur do parsijantung. Sonon ma roh. Nai dasai. Sonon ma roh. Nah, maka ihatahon bani teksta ijon, kuasa kebangkitan Yesus itu harus merubah kehidupan kita. Ulang sarupa pakon na dob in, tapi nini, hidup besok harus lebih baik dari hari ini. Nai ma? Ya, jadi punya tekad yang baru ma hita, ternyata ada kuasa yang lebih hebat dari kuasa-kuasa na dong i tanoh on. Italuhon Jesus do hamatean, puho do Ia, maka itu adalah jaminan bahwa kita juga akan bangkit pada akhirni. Amen, martonggo ma hita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, na dob paingatkon hanami pasal kuasa parpuhoonMu. Ihaporsayai hanami do parpuhoonMu in adalah gabe jaminan parpuhoonnami. Halani ai Tuhan, marhitei hataMu sadari on, buka Ham hauhuronnami, ase boi semakin ihaporsayai, ihagoluhkon hanami, bahasa Ham do Tuhannami, na pasirsirhon hagoluhan sisadokah ni dokahni bannami. Tuhan Jesus, itonggohon hanami do hu Bamu kuriaMu GKPS Cijantung on, bani setiap program-program na dob isusun, ase Ham ma mamasu-masu boi in mardalan, janah taridah Ho ma Tuhan hamuliaon hasangapon ni goranMu ijin. Berkati Ham homa haganup PHMJ, sonai homa haganup anggota majelis jemaat, ronsi guru-guru sekolah minggu, ase marhitei berkat na humbaMu, ringgas sidea mangidangi, melayani Ham, sehingga boi semakin dohor iboban kuria in hu Bamu. Sonai homa age tim multimedia, totap do iondoskon hanami hu Bamu, tambai Ham hikmat age kesabaran hubani sidea, halani hinorhon ni pandemi Covid on, sangat-sangat ibutuhkon hanami do multimedia. Halani ai Bapa, tempatkon Ham ma bani multimedia on tongon orang-orang na punya keahlian ijon, janah pasu-pasu Ham sidea, bere Ham sukacita totap ibagas na martugas melayani melalui multimedia. Tuhan Jesus, martonggo do homa hanami, ai ma manonggohon piga-piga hasomannami bapa inang na ibagas na hurang sehat. Pandita Saripin Saragih, Nyonya Lukertina boru Girsang, Ami Saragih, Sintua Jidin Sinaga, Nyonya Rondina boru Damanik, Inang Deminar boru Tanjung, Sintua Alderina Sumbayak, Bapa Obero Sipayung, Sintua Jan Riswan Simanjorang, Sintua Muden Damanik. Hasomani Ham sidea ibagas parnaboriton, anjaha pardiateihon Ham segala sesuatu na ibutuhkon, sehingga betul-betul sidea marasahon Tuhan, adong do Ham hasoman na paling setia mangkasomani sidea. Ronsi keluarga pe berkati Ham, suankon Ham rasa holong, ase dengan penuh kasih sayang idampingi, iurus orang tua nami, age sanina nami haganup na ibagas parnaboriton. Tuhan Jesus, martonggo do homa hanami hu Bamu, ai ma manonggohon hasoman nami na marulang tahun ibagas saminggu on. Nyonya Maren Sinauli Sinurat, Nyonya Suriani Sitopu, Markel Christopher Purba, Eduardo Hutapea, Jennifer Hutapea, Andri Purba, Bapa Parlindungan Sipayung, Nyonya Esmi Saragih, Apriani Tondang, Nyonya Hotma Munte, Linda Purba, Johannes Paskalis Saragih, Samas Revani Silalahi, Nyonya Nurmian Melania, Bapa Minsen Sipayung, Nyonya Tursinda Simanjuntak. Hubani hasoman nami na marulang tahun pe bagas minggu on, sai tambai Ham totap pasu-pasuMu hubani sidea, ase boi rasahon sidea Tuhan, perpanjangan usia on adalah idop ni uhurMu, sehingga buei do na sihol arapkononMu humbani sidea. Pasu-pasu Ham sidea secara pribadi, sonai homa age keluarga ni sidea. Holong ateMu Tuhan, itoruskon hanami ope horja nami holi dengan horja bagal na pansing, Ham ma hasoman nami, janah pasu-pasu Ham ma hanami. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 14. Galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Pakailah hidupku sebagai Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, pardear layak janah na unjah hubannami. Tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluhnami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horjanami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujiannami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangannami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Bamu, o Tuhan, manombah ahu on. Bamu, o Tuhan, manombah ahu on. Bamu ganupan na domma puho, seng uli pe sidang na rapat Bamu. Tuhan sai sonang sai roh hu Bamu. Ham Tuhan Naibata, paridop ni uhur na sumurung. Puji-pujian pakon tarima kasih do talup sombahkononnami hu Bamu. Halani marhitei idop ni uhurMu, itubuhkon Ham do hanami paduahalihon humbani hagoluhan na gok pangarapan, marhitei parpuhoon ni Jesus Kristus humbani na matei. Domma italuhon Ham sibolis, hamatean pakon nagori toruh. Na mangelek ma hanami hu Bamu, ase pargogohi Ham ma hanami, laho mangkagoluhkon hamonanganMu in. In ma homa na patotapkon uhurnami laho marhasadaon, marsaksi pakon mangidangi bani ganup ari-ari ni goluhnami. Maidop ma uhurMu, balosi Ham ma tonggonami on, na ipadas hanami, ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus sihopkop hanami. Amen. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on, songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosanami, songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon pakon hagogohon ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Misir ma nasiam, baritahon janah saksihon nasiam ma Ambilan Na Madear in, ija pe nasiam marianan. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini hubani tonduymu. Amen. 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 Shalom ma banta haganupan. Shalom. Selamat Paskah ma hubani hita haganupan, anggota Huria GKPS Cijantung. Tarima kasih hubani orang tua nami, lansia, na maposo, anggota sektor 1 pakon sektor 2, na mandiguti ibadah Paskah hun rumah. Tarima kasih homa hubani anggota huria, na riap hita beribadah Paskah i gareja on tene. Ada beberapa hal yang ingin kami sampaikan. Yang pertama, seperti yang telah disampaikan dalam warta jemaat kita, kebaktian minggu kita digabung dua sektor setiap minggu. Dua sektor ini saling bergantian. Seperti minggu lalu, sektor 1 dan 2, pada hari ini sektor 3 dan 4, minggu depan sektor 1 dan sektor 3, demikian seterusnya, sehingga antar sektor ada kesempatan untuk bertemu. Sehubungan dengan hal ini, mungkin nanti ada pertanyaan dari kita semua. Setelah kami coba, ada kemungkinan dalam 2 minggu berturut-turut satu sektor. Ada kemungkinan juga satu sektor itu menunggu 3 minggu. Jadi, kepada jemaat kita, harap maklum kalau nanti susunan atau jadwal sektor yang disampaikan sekretaris jemaat kita bentuknya seperti itu. Untuk supaya kita antar sektor itu bisa saling ketemu. Yang kedua, untuk seksi na maposo, kebaktian seksi na maposo kita laksanakan 2 minggu sekali. Kalau selama ini sebulan sekali, sama dengan sektor juga, kita adakan 2 minggu sekali, jam 1 siang. Yang ketiga, sama-sama dalam warta kita lihat, untuk tok-tok riap kita dalam rangka renovasi rumah Praeses Distrik 7 dan pembuatan website dan aplikasi se-Resort Cikoko, hingga saat ini yang sudah terkumpul 9 juta sekian. Kami mengharapkan anggota jemaat yang ingin berpartisipasi dan ini menjadi tok-tok riap kita untuk bisa menyerahkannya kepada pengurus sektor, bendahara atau bendahara jemaat kita. Itulah beberapa hal yang ingin kami tambahkan. Dan kiranya melalui Paskah hari ini, kita semua bersukacita, tetap semangat, dan tetap diberikan Tuhan kesehatan. Kiranya Tuhan memberkati kita semua di dalam kehidupan kita. Terima kasih. Horas, horas, horas. Hubani hita na malayani, hujon ma hita, ase bere hita salam hubani anggota hurianta na adong i rumah tene.